Belai khe hambai. Puila o tini ni achukphang tei bo phai manjak, phaijak chini EM borom gwnang Komol Koloi, chini mothani wngwi phai sok phaijak Da Ranjit, tei bo oroni malik nokphang, Yapai Private Limited, tei bo kamini Chaudhary, parani borok jotono ani paiphlaiya hamjakma tei khulumma yapharo. Tini belai khe khatungmani sal. Chini oroni Hodrai Khampani wngwi kaisa itihas chini Tiprasani bisingo. Chwng agi juta company, kanchwlwi company, omo hai rok hwnkhe phataro no se nuklaimani. Tini chini oro bo company kaisa kwtal wngkha, industries wngkha. Hwnkhe chwng bono bahai khe chuba lainai. Chini Tiprasani mwkhang chwng rwnani bagwi chwng bahai khe chuba laima. Bono chwng uansuklaini nang. Chwng tabuk o amchaio simi si chini Tiprasa prai 30 ta 40 ta para tongo. Chwng protiti 6 mas, proti 6 mas ontor chwng jotono juta kaisa nango. 6 mas hwnkhe se chwng juta ma swlaio bazaro je paimani. Mane chwng bosoro duita juta nango. Minimum chwng hai hathai hapung kanai rok hwnkhe tei se nango, daiti se phita rok choi paio. Kwtal nawi mas kaisa hwnkhe se bolongo miya phai phoro hwnkhe choi se paio. Hwnkhe onek somoio kaibrwi kaiba pha se nangmani tongo. Hwnkhe chwng kainwi no hisab khaikha hwnkhe se bosoro 200 taka chini khoroksa khoroksa o thango. Hwnkhe chwng omo hai khe ma uansuk lainai je chini Tiprasa no chwng no tisanai. Hai hwnwi uansuk laikha hwnkhe chwng chini EM borom gwnang, chini EM samani hai, Da Komol samani hai. Chwng bai chwng pailaiwi chini o Rajesh Babu no chwng indirectly chubawi mano. Nwng extra bono chubanai hi rang rwnani nangya. Just nini nangmani. Nwng bazaro je tabok nangwi paiwi tongmani no chwng boni ro pailai sinai aswk si. Tini nailai boni mane different type of quality chwng nugo. Bazaro je first quality chwng 150 taka ba 170 taka omo hai ma rok khadim rok hin chwng naha khe 185 taka omo hai rok chwng slipper ni dam ma rok. Hingke chini oro chwng kok salaimani bisingtwi sai mankha boni best quality lion ni logo gwnang. Bo hingke bo bazaro 150 taka rok hingke phalnai ba 130 taka rok hingke phalmano. Omo hai hwnwi sa. Hingke bo market price tabuk phano thik khaiya kho, bo bwswk percentage, bwswk jora, je wholesale painai rokno profit rwnai, boni upor bo depend khainai. Hingke ang koinani muchungo, tini ni simi o amchaini lukurok chini yango bo ma hwnkhe chwng oboisoi phainai, chini yangni bo, ayangni juta phalnai rok bo tabuk phaibai langthwng, wholesale hisabe pai thangthwng. Omo hai khe chwng jotono chini je market o juta paimani haino oro bo different type tongo hwnkhe chwng bono no pailai sinai. Hai hwnwi chwng uansukni nanglai sinai. Aske chwng bai chwng chuba chakha. Chini oroni rang chini orono pai sinai. Kwbangma chakri khainai tongo, agriculture khainai tongo, borok jotono phataro chini rangno tongwi rwi. Tini Teliamura bazaro thangwi, Khowai o thangwi, nini Kalampur o thangwi chwng chini rangno aro tongwi rwi. Ba Agartala o thangwi tongwi rwi. Hingke bono chwng orono tonglaikha hingke chini economic, chini GDP chwng growth khai mano. Hingke bobo boni company no teisa kotor khai, tabuk je nok bwsate tei tongmani, tini bo salo 40 ta 50 ta je production khaimani, omo sufficient wngya khanai. Ulo bobo labour nawi, oro chakri nawi teibo salo bahai khe 1000, 2000, 3000 omo hai khe boni production no increase khaimano bobo ma uansuknai chwng paikha hingke. Tini bobo joto jonogono kolok rwani bagwi bobo chesta manana. Hingke hani bagwi mo belai khe khobor kaha, koktwma kaha, tini hai salo chini Hodrai Khamparni wngwi chini bisingo kaisa industries, slipper ni industries achaiha, yakla ni industry, omo black pharma chwng chubanai, nangkha hinkhe chwng tei boni financial ba chini boni stall bahai rokno chwng uansugwi bwskang phainai salo, boni market no teibo develop khainani bagwi jaga rok nangkha hinkhe chwng jaga rokni bo bebosta khainai. Jodi bo Khumulwng amchai rogo phainai salo boni company no teibo omo khainai set up khainai muchuk khe. Hinkhe ang kok kwbang saya, jotono ang koinani muchungo, chini yapai jotano chwng khoroksa tei khoroksa kok salaiwi chwng kok ma pilainai, jehetu chini bobo tabuk industry chengro ba advertising ni khoros boros rok aswk khaimaya wngnai, chwng bai chwng si ma khainai. Tamni hinkhe khoroksa doctor kaham, phana oro Teliamura o hi chwng skin ni doctor bo kaham hi khoroksa naijak phai para o saphai khe o skin ni naijak ni hinkhe si dugan pado chwng sa khe phona doctor si ham le hi sai ma rw. Kunu puisa maya wi si bono promote khai ma rw. Tabuk suppose roni chini doctor kaham Atul Debbarma, nirok jotono sai mano MD. Hinkhe boni oro naijak kha hinkhe medicine ni hinkhe hao. Chwng joto salaiwi joto tabuk thangwi tongo hao. Bo doctor kaham. Thik bo hai khe chwngbo chini yakla omo oro jaga manthogo. Belai kaham. Different type of nini tam quality tongo. Chwng salai kha hinkhe daiti spread wngnai. Omo bo si chini advertise joto ni sai hangko. Hingke jotono hambai, khulumbai kha.